Республикаса юралысь воліс Горшковъяслӧн уна челядя семья дорӧ. Чолӧмаліс Илья Петрович да Наталья Александровнаӧс, налысь челядьӧс семья, радейтчӧм да верность лунӧн. Семьялӧн кӧзяиныс — Коми АССР-са чемпион да строитель, 77 хоккейысь ворсан команда лыдын Россияса чемпион. Нӧшта ворсӧ строитель кык медводдза лигаын. 2010-ӧд — 20-ӧд воясӧ мача хоккей кузя спортшколалӧн мам-батьлӧн комитетӧ пырысь. А 22-ӧд восянь Коми Республикаын мача хоккей федерациялӧн президент. У нас есть ребята, которые, ну, скажем так, хоккеисты, да, там спортсмены, ну, знаете, такие люди бывают, что там в школе еле учатся, да, там, ну, да, всё в спорт. Если он реально талантливый, но ему всё равно нужно образование. Конечно. И вот здесь вот можно опять разговаривать, договариваться с той же самой академией, потому что с другими очень сложно, у них там свои правила. Гӧтыр Наталья Александровна тшӧтш радейтӧ ворсны мача хоккейысь, а нӧшта флорбол да футболысь. 21-ӧд восянь сійӧ пырӧ «Юность» нывка-аньяслӧн хоккейысь ворсан котырӧ. Ичӧт пиыс Михаил велӧдчӧ мача хоккей кузя спортшколаын, шедӧдӧ уна вермӧм. Некымын сезон ворсӧ «Строитель» Сыктывкар дор. Ыджыд нылыс Мария помаліс медицина институт, уджаліс медицина юкӧнын, ӧні пукалӧ кагакӧд. А верӧсыс дорйӧ чужан му торъя военнӧй операцияын. Ичӧт ныв Александра ветлӧ садикӧ, а ичӧт пиныс Павел помаліс коймӧд класс, тшӧтш ветлӧ мача хоккей кузя спортшколаӧ да музыкальнӧйӧ. Велӧдчӧ ворсны флейта да скрипкаӧн. Республикаса юралысь аттьӧаліс Горшковъяслысь семья корӧмысь.